Tama na. O, B. 21. O, E. I. Tuldok. E. Ulit. Mama, linagyan mo yung ano mo? Mama, pero ako. Tama naman. Magmamabarahin. O, sige. Ayan. Sunod. Ano ba mati? Pataas. Pataas. Yan. Yan. Very good. O, R. Dito sunod. Ang galing, ah. O, letter C. Sige pa. Mandi mo ko picturean. Picturean kita. Sisend ko kay Papa. E. Baliktad. Pataas. Pataas yan. Iyan eh. Sunod. Tama na? Oo. Tama na. Litad paa niya? Hindi, tama yung paa niya. Tama paa niya eh. Tama paa niya, ma. Tama paa niya. O, ulitin mo. Ulitin ko. Tanda. Ikot mo. Ayan. Very good. Ba't wala na yung imo? Ayusin mo yung imo. Mama, li paa niya. Tama yung paa niya. O, letter P. Sige. Gusto mo yan eh. Yan. Very good. O, letter P. Mama, pitati yan. Letter P. 2. Seven. Ababok ko, ma. Oh, very good. J. Oh, malayo. Times Yan. Sa taas pa. Angat mo pa. Konti. 3 Taas. 21. Oh, yan. Nagugutom na ako, ma. Kalma mo yung chan mo. A. Mama, gumawa to. Sunod. Dumi na to, oh. Matignan mo. Mamaya. B. Yan. Very good. I. Ayusin mo yung B mo. Dapat sagad dito. Oh, I. Gulo-gulo lang kasi. E. Ba't bilog na naman? Oh, gano'n. Oh, bura mo kung gusto mo. 6. Apilog tuma eh. Apilog. Bilog. Harap ka na to. Oh, dali, oh, dali. Perot. Ganyan. Tapos, pataas. Yan. Very good. R. Very good naman.